Ihing manam tabadagi sor holudragba Jacob ado sor sangna holaga wadi ngang ning hek tumina lay. Madu bada Roger harauna Jacob gyan lakle Roger su nokmi tauna haithakre aduga machinagi isu orakle Jacob hiklamadu fukhagulai Roger nang kedorage Roger mapira cheladuna aroi boina Jacob teyinglami aduga tumina laikre tauriba mataw aduda Jacob angawba magum Roger kaido dang taurisibo nang kanana hatpano se hayo nang hatpinaba ngasi phawba mi leitribani ado haiduna Jacob kanna laurei aduga masamak subul folakle tawrakliba mataw ado mahak masamak sugyan tade Roger da mu yinglakpani matamdu